Къэпсалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэр цӏыхумрэ гъащӏэмрэ программэр. Зи дэтхэнэ махуэми зэпӏэзэрыту щыхьэт техъуэжа акъыл гъэтӏысарэ гупсысэ зэтеубыдарэ гъащӏэм и дэтхэнэ упщӏэми пэджэжыфахэм ящыщщ Брат Хьэсин. Мы адыгэлӏ щыпкъэм и макъ гъэтӏысар хъыбар узыншэкӏэ зэрымыхьа адыгэ унагъуэ щыӏэу къыщӏэкӏынкъым Къэрэшей-Черкесым. Зи гъащӏэр диктор нэсу, адыгэ Левитанкӏэ зэджэу къэзыхьа Хьэсин ецӏыху гъащӏэм и пэжагъми, къэуатми, зэхэщӏыкӏми я мардэр. Радиокомитетым и диктору къыщӏэзыдзэу, хэгъуэгум щыяпэу радиомрэ телевидениемрэ щӏыхь зиӏэ я лэжьакӏуэ цӏэр къызрата адыгэлӏым и зы махуи шэч къытрихьэжыну къигъэщӏакъым. Псалъэр Черкесскщ. Пэублэмкӏэ къыщӏидзэурэ, лъэпкъым и дэтхэнэ махуэри къыдригъэхьащ. И гуфӏэгъуэ диӏэтащ, и гукъеуэри ӏэщӏыб ищӏакъым. Лъэпкъ къэухь закъуэкӏи увыӏакъым, и ӏэщӏагъэмрэ ӏэзагъымрэ зэрыхигъэхъуэну мычэм иужь итащ. Адыгэ Левитан зыхужаӏэ щӏалэм и гурыхуагъымкӏэ, и ӏэщӏагъэм гурэ псэкӏэ зэрыпэрытымкӏэ цӏыхухэр дихьэхт, ауэ езы Хьэсин апхуэдэу къызэрыфӏащам арэзы техъуэтэкъым. Левитан езым и зэчий, и зэфӏэкӏ, и ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ иӏэжщ. Апхуэдэ цӏыху цӏэрыӏуэм ухуагъэдэным, дауи, щӏыхьышхуэ пылъу къыщӏэкӏынщ, ауэ абы срагъэщхькӏэрэ сэ си щытыкӏэ щхьэхуэхэр ягъэкӏуэд. Ахэр мащӏэми, а диктор цӏэрыӏуэм ейхэм лъэщӏэмыхьэнуми сысейщ, адрейхэм сакъыщхьэщызыгъэкӏ, сахэзымыгъэгъуащэ щытыкӏэщ, жеӏэ Хьэсин. Къэралым и библиотекэ нэхъыщхьэм Ленин и цӏэр зезыхьэу щытам куэдрэ сщӏэса пщыхьэщхьэкӏэрэ. Лекцэхэм сыкъыщыдэхуэм сыкӏуэрэ тхьэмахуэм, щэбэтым сыкӏуэрэ конспект куэд щысщӏа сэ абдежым. Ахэр иужькӏэ къысщхьэпэжа, хуабжьу къысщхьэпэжа. Нтӏанэ радиом щыӏэу сэ мис мы иджыпсту сызыпэрыт лэжьыгъэм сыпэрыта, абы таурыхъ къэттми, Итӏанэ Мишэ тхьэмыщкӏэм и жейм Сосрыкъуэ теухуауэ пьесэ итхщ, абыри къэттауэ щыта. Къуажыхь Мишэ щӏалэгъуалэ сабий передачэхэм я редактору щытам щыгъуэ къуажыхь цӏыкӏухэм радиокӏэ дадэджэгуа. Иджы апщыгъуэм ди радиом къедэӏухэт Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ район гуэрэхэри, Адыгейм ящыщ район гуэри къыдэдэӏу. Махуэ къэскӏэ Мишэ и цӏэкӏэ радиом къакӏуэт письмо зыбгъупщӏ. Къэрэшей-Черкесым щыпсэу лъэпкъхэм я къуажыхьхэр жоуэ тхын хуей щыхъум щыгъуэ, сэ адыгэ къуажыхьхэр сфӏэзэти сигу къэкӏыжри, Радиом и микрофон материалхэр Госархивым сыкӏуэ къэсщтэжщ аби, абы куэд къыхэстхыкӏыжауэ щыта мис. Радиом сэ куэд къызита, сэри сызэрыхуэлэжьам нэмыщӏу. Радиом щыӏэхуу блыщӏрэ тӏурэ, блыщӏрэ плӏырэ гъэхэм Мишэрэ Лейла сымэ я фӏыщӏэкӏэ, Бэчыжь Лейла, Мыжей Мишэ сымэ я фӏыщӏэкӏэ институтым къыдигъэкӏ тхылъ зэхуэхьэсахэм, лэжьыгъэ зэхуэхьэсахэм сэ сейхэри яхэта апщыгъуэм. Радиом щыӏэу ар. Радиом щыӏэу дытхауэ щыта Мамхэгъ Хьэбан, Темыр Рае, сэ жоуэ псалъалъэ, общественно-политическэ терминологием ехьэлӏахэм я псалъалъэ дытхауэ щыта. Ар щӏыжысӏэр радиом фӏыуэ схуигъэхьэзыра иджыпсту сызыпэрыт ӏэна лэжьыгъэмкӏэ. Цӏыхухэм ящӏэ, телевидениеми фезэшкъым, радиокӏи жаӏэ, газетхэми традзэ. Мис бзухэр къыдэзгъэкӏа тхылъ щхьэхуэу. Псэущхьэхэм я фӏэщыгъэцӏэхэр, псэущхьэхэм яхьэлӏа жыӏэкӏэхэм яхуэгъэзауэ минитху щӏигъу апхуэдиз зэхуэсхьэса. Абы щыщу зы мин хуэдиз мис мыбы. бзухэм ярихуа. Жаӏэкӏэри фӏэщыгъэцӏэ. Тхьэм жиӏэмэ, мы гъэм тхущӏыхьэмэ, етӏуанэ тхылъыр къыдэкӏын хуей. Мы бзухэм нэхърэ хуэдищкӏэ нэхъ ӏуву. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы ихуэну шэрыпӏхэр, ихуэну гъудэбадзэхэр. А шэрыпӏхэр мис мы бзум хуэдиз мэхъу, гъудэбадзэхэр мис мыхуэдиз хъуну и закъуэу къыдэбгъэкӏмэ. Бдзэжьейхэр, блэхэр, шындырхъуохэр, нтӏэнэ хьэмлашкӏэхэр, ахэр зы къэмынэ итыну, мысту ӏыхьэ, ӏыхьитху, хы апхуэдэу щытыну тхылъыр. Иджыпсту ахэр традзэ жыӏэкӏэхэм я псалъалъэм. Терминология животного мира адыгов жоуэ урысчэ мысту адыгэхэм я псэущхьэ фӏэщыгъэцӏэхэм я жыӏэкӏэхэр жоуэ. Нтӏэ иджы абы псалъэм папщӏэ ажэ, ажэкъуий, ажэл, ажэгъафэ, нэгъуэщӏи япхахэ ахэр. Ахэр къэгъуэтын хуей. Ажэгъафэм ажэм теухуауэ ажэр япэм Адыгэхэм щихъуу къалъытэу щыта. Иджы ар кӏэщӏ дыдэу къэгъэлъэгъуэн хуей ажэм ехьэлӏахэр, ажэгъафэр сыт зиӏысу щытар. Нтӏэнэ жыдоӏэкъэ ажэбжьэ зэрына хузэрыгъэкӏкъым жэуэ, наӏуэ щӏын хуей. Ауэ сытми къебжэкӏ къудейуэ мыхъуу, ари и тхылъ цӏыкӏу хуэдиз хъуну и закъуэу къыдэбгъэкӏмэ. Братыр радиокомитетым и редактору, редактор нэхъыжьу, редактор нэхъыщхьэу куэдрэ щытащ, и лэжьыгъэм къыпэкӏуэу Къэрэшей-Черкес Республикэм щӏыхь зиӏэ и журналист цӏэр къыфӏащащ. Хьэсин щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъ еджа цӏыхущ. Ар и щхьэ и щӏыхькъым дунейм щытету илъытэр. Атӏэ зы гъащӏэ гъуэгуанэкӏэ къызыхэкӏам и сэбэп екӏынращ, лъэпкъ щӏэныгъэм и щӏэиным хэгъэхъуэнращ. Абыи и гуащӏэшхуэ хилъхьащ Хьэсин, лъэпкъ куэдым яӏэу бгъуэтыну къыщӏэкӏынкъым абы и тхылъ бэлыхьым, Къуалэбзухэр жыхуиӏэм хуэдэ. Лъэпкъым и тхыдэм, литературэм, ӏуэрыӏуатэм, гъащӏэм къыхэщыжу, лӏэщӏыгъуэ куэдкӏэ къыдэгъуэгурыкӏуа къуалэбзухэм я адыгэцӏэхэр, абыхэм я сурэтхэр, я щытыкӏэ хэхахэр, мыхэр псори щызэхуэхьэсащ Хьэсин и тхылъым. Ар щӏэныгъэлӏыр илъэс плӏыщӏ хъуауэ зэлэжьа тхылъщ. А зым фӏэкӏа и ӏэдакъэ къыщӏэмыкӏами, щӏэныгъэлӏыр цӏэрыӏуэ ирихъуну къыщӏэкӏынт. Ауэ Хьэсин абыкӏэ увыӏэкъым, и акъыл жаныр лъэныкъуэ куэдымкӏэ еунэтӏ. Апхуэдэщ щӏэныгъэхэм я кандидат зэрыхъуа и диссертацэ лэжьыгъэр. Ар теухуащ адыгэ ӏуэрыӏуатэм мафӏэмрэ джатэмрэ я нагъыщэр къызэрыхэщыжым. Лъэпкъым и тхыдэм, эпосым и лъабжьэм хилъэгъуахэрщ мы диссертацэм къызэщӏикъуэр. Брат Хьэсин и илъэс ищӏым хуэгъэзауэ псалъэ гуапэ жаӏахэщ езым къыдэлэжьахэу Гунжафӏэ Хьисэ, Абытӏэ Щэмел, Абытӏэ Владимир сымэ. Хьэсин адэ пасэу щӏэздзауэ мис а Къэзгъэхъупӏэ жоуэ къалэкум дыщитам лъандэрэ соцӏыху. Хьэсин зэзгъэцӏыхуар Къардэн Хьэсэнбий тхьэмыщкӏэра. Ар радиом Тӏэкӏу гуэрэхэр къатт хуэди къаттэкъым апщыгъуэм. Щӏадза къудейуэ радио Хьэсэнбий я нэхъыжьу гуэрэхэр лажьэу. Сринэӏуасэт, тӏэ сыкъицӏыхут куэд щӏауи. Къалэм дей уэрамым къыщысхуэзэри, лӏо пщӏэр жери, лӏо сщӏэр армэм сыкъикӏыжа къудейуэ зэ здэтщ. Адыгэбзэкӏэ фӏыуэ уоджэ усэ гуэрэ ботххэр жиӏэу стхыуэ щыта зэ. Накӏуэт жери дэнэ? Апщыгъуэм радиом сишэщ аби, укъезгъэджэну жиӏауэ уздэщӏыхьэм укъыщымыуэ жиӏа, укъыщымыуэ хъунукъым, дахэ цӏыкӏуу япэщӏэ сыкъригъаджэ зыгуэрэхэм, хъыбармэ сщӏэкъым. Щӏалэ гуэрэ уи гъусэу дытӏысщ аби, мы щӏалэ цӏыкӏури дэнэ къикӏа, зы цӏыкӏу мыр сыбгъэдэтӏысхьа. Щӏалэ цӏыкӏу щхьэкӏэ абы акъылышхуэ иӏэу сэ сцӏыхурэт. Щӏэддзэри сыкъеджэ, езыр къеджэщ аби, моуэ ӏэблэкӏэ къызэуӏури сыкъоджэ. Еуэри абы и тхэлъымпӏэ напэхэмрэ сэсейхэмрэ зэхэзэрыхьа. Зэхэзэрыхьри, ар Брат Хьэсин жощӏэ, къеджахэр мыращ, Брат Хьэсин жиӏэм мыгъуэ сыущхъуэрэцат иужьым. Абдеж щӏэддзэ аби адэкӏэ ныбжьэгъур зэхуэхъуа, жэрэгъур зэхуэхъуа, сэ си ныбжьэгъухэр езым ицӏыхуа, езым ейхэри сэ сцӏыхуу щӏэддзэри, куэдрэ зэдэлэжьа, куэдрэ зэдекӏуэкӏа икӏи къэсцӏыхуа. Абы и деж къисхыу сэ къызгурымыӏуэ куэди къызгуригъэӏуа абы. Фӏыуэ уигъэлъагъут абы адыгэ лъэпкъым и гуауэри тхыдэри, мис а зым фӏыуэ зыпылъ къуалэбзухэм я гъащӏэрикӏ, псэущхьэхэм я гъащӏэрикӏ. Уемыдэӏунуми узэригъэдэӏу жыхуаӏэм хуэдэу. Ауэ абы пэмыщӏу сэ жысӏэнур ара, ар дэ зэрызэрыцӏыхуа къудейра. Хьэсин, Брат Хьэсин жоуэ адыгэбзэкӏэ жыпӏэмэ, Брат Хьэсиныр. Адыгэхэр щыгъэтыжауэ адрей лъэпкъ республикэм исхэми яцӏыхут. Ар адыгэ Левитан жаӏэт. Абы къыхэкӏыу нэхъри ар цӏэрыӏуэ зыщӏар радиора. Нэхъкӏэ ӏэджи щӏэныгъэхэм я кандидат мэхъу, ӏэджэми зыгуэрхэр ятх, ӏэджи журналисту мэлажьэ. И захуагъэр жыпӏэнти, Хьэсин абы узу телъар, ар операцэ сыти ящӏауэ щыта. А къомыр абы пэщӏэкӏа нэужь иджыри тыншкъым ар, лӏыгъэ хэлъщ. Гъащӏэм щэ покӏуэкӏыф сыт хуэдэмикӏ, нэхъыжьми нэхъыщӏэми зэрипсэлъэн ицӏыхуу щэ куэд иджа, куэд ецӏыху. Сэ жысӏэр ара, Хьэсин хуэдэу зы нэрыбгэ мин диӏэтэм адыгэм, зэгъусэу. Мы дунейм щэ къыттекӏуэн щыӏэтэкъым зэуэ. Тӏощӏиплӏ щыхъу жари ныбжьыфӏщ, макӏуэ гъэхэр. Ар пхуэгъэувыӏэнукъым, ауэ Хьэсин зэрехъуэхъур ара. Тхьэм а къигъэщӏам хуэдиз, апхуэдиз дыдэ мыхъуми щэ зы илъэскӏэ нэхъ мащӏэми къигъэщӏэнур, а илъэс блыщӏрэ бгъурэ иджыри къригъэгъащӏэ. Абы иджырикӏ узыншэу щытамэ, куэд илэжьыфынут, иджыри илэжьу къыщӏэкӏыну щыскъым ар зэикӏ. Мыр зэтеубыдауэ сыт щыгъуи зэрысцӏыхужыр адэ зэрыныбжьыщӏэрэ акъыл гъэтӏыса иӏэу болъагъу. Лӏыжь цӏыкӏу хуэдэу мэпсалъэ сыт щыгъуи аращ, зэрыщытми ара зэрыщытар. Мыдэ куэд зыгъэщӏа лӏыжь цӏыкӏу, куэд зышэча лӏыжь цӏыкӏу, акъылышхуэ гъэтӏыгъуауэ зиӏэхэм ахуэдэ. Хьэсин феупщӏ жаӏэт. Хьэсин срихьэлӏа къудейкъым а районым щылажьэм щыгъуи, мыбдеж щылажьэми, мыбдежым илъэсипщӏ гуэрэ мо къэхутакӏуэ институтым щылажьэм щыгъуикӏ. Хуабжьу си гуапэ нобэ щӏэ мо Хьэсин жыпӏэмэ щӏэ уи нэгум къыщӏыхьэр зэуэ щӏэ и нэгум щӏэ гуапагъэмрэ гуфӏэмрэ илъу щӏэ жыжьэу щытми мыбы сыбгъэдыхьэу сэлам есхын хуейщ жэуэ щӏэ. Апхуэдэу щыту зы махуэ мыдзыхыу щӏэ, зы махуэ мыдзыхыу тӏэкӏу узыншагъэм игъэдзыхэн хуейуи къыпщыхъуми щӏэ, апхуэдэу щӏэ гушхуи кӏуэцӏылъу, лӏыгъэшхуи иӏэу. И щэн-хьэлкӏи щӏэ цӏыху нэгъэсауэ щӏэ адыгэлӏ хъарзынэу щӏэ Хьэсин нобэ жысӏэну зыхуейр аращи, мы ди гуи ди пси къикӏыу щӏэ Хьэсин дынохъуэхъу уи махуэщӏым, илъэс тӏощӏиплӏ жыхуэпӏэр ар икӏи къэбгъэщӏа, икӏи лъэужьышхуи, хэлъхьэныгъэшхуи. Сэ занщӏэу жысӏэну зыхуейр ара адыгэ радио журналистхэм лъабжьэр зыгъэтӏылъахэм щӏэ ящыщ зыу зэрыщытым абы шэч хэлъкъым. Мыдэ диктор жаӏэ. Диктор жыпӏэ щхьэкӏэ, щӏэныгъэшхуэ уиӏэу цӏыхум щӏэ ябгъэдэплъхьэфын хуей, узыхуей сыткӏэ хуэгъэза ӏуэхугъуэхэри щӏэ узытепсэлъыхьынухэри гъэтӏысауэ. Хьэсин жыпӏэмэ щӏэ ди цӏыхум щӏэ мы радиом щылэжьауэ нэгъуэщӏхэм щӏэ я цӏэр ипӏуэми мыр мыхуэдэ жыпӏэми щӏэ къахуэцӏыхужкъым, ауэ Хьэсин щӏэ Хьэсин. Цӏыхухэм щӏэ Моуэ фӏыуэ мэпсалъэ, гъэтӏысауэ мэпсалъэ, и гум илъыр жысӏэу жиӏэну зыхуейр щӏэ дахэу моуэ псорикӏи зэгъусэу жеӏэ жыпӏэмэ, жаӏэр пцӏыхурэ? Брат Хьэсин хуэдэу жаӏэ. Брат Хьэсин зэрыжиӏам хуэдэу жаӏэ. Абы пэмыщӏу щӏэ гуапэу, гушыӏэу щӏэ цӏыхухэм къахэнахэми щӏэ, абы пщӏэшхуэрэ щӏэ Хуаӏэмрэ щӏэ зэрыхущытымрэ къигъэлъагъуэу щӏэ къигъэна псалъэхэрикӏ къигъэна гушыӏэхэрикӏ езым жимыӏагъэххэу хуагъэфащэу жаӏами щӏэ апхуэдэу цӏыхубэм къахуэнауэ. Мыдэ мы дунейр нтӏэ диктору бгъэдэсу, псалъэу микрофоныр лажьэу Дуней хьэлэмэтщ нобэ хуабэр, дыгъэр къопсыр, мыхуэдэщ жэуэ щигъэувыӏэжым щыгъуэ, уэ Хьэсин ауэ щхьэгъубжэм удэплътэкъэ? Щхьэгъубжэм дэплъмэ, уэшхри уэри зэхэту щӏэуэду, ар къигъэнауэ, аргуэр уэрей хъу мыхъуми зыкъом зэхэтлъхьэри зыгуэру дыухакӏэ жэуэ тригъэункӏыфӏыжауэ имыцӏыхуу, ар псори Дуней тетыкӏэм пэмыщӏу щӏэ акъыл иӏэми бгъэдэлъми щӏэ, абы пщӏэ зэрыхуащӏри щӏэ, Хьэсин хуэдэу, ну, урыскӏэ жыпӏэнумэ щӏэ, популярнэр ар жысӏэнуи сыхуейкъым, ауэ нарицательнэ жыхуаӏэм хуэдэу, къэпцӏыхуж жыхуаӏэм хуэдэу щӏэ куэд диӏэкъым дэ. Хьэсин. Зэрыжысӏам хуэдэу щӏэ а лъэужьышхуэ къигъэна, щӏэныгъэлӏу щӏэ куэди илэжьа. Ноби елэжьыр, ноби дызэрехъуэхъур аращ. Узыншагъэ, узыншагъэ, узыншагъэ. Адрейхэр псори иӏэщ. Хьэсин-тӏэ зэрыжысӏауэ ди адыгэ щӏэнхабзэм итщ, щӏэныгъэлӏу итщ, ӏуэху игъэкӏуэтам, ӏуэху къиӏэтам, илэжьам щӏэ щӏэныгъэшхуэ къигъэлъэгъуар итщ, куэд къигъэна, хэлъхьэнышхуэ ищӏа. Абы щӏэ, абы, абы и ӏэдакъэм къыщӏэкӏа къуалэбзухэр жыхуиӏэр си къуэрылъху-пхъурылъхухэм щӏэ къыщалъхуа махуэр къыщысым дей къахуэсщэхурэ зырызурэ ястурэ щӏэ. Унагъуэм илъын хуей, яцӏыхуни хуей, хуабжьу ӏуэхушхуэ щӏэ зэпигъэза апщыгъуэм. Гъащӏэ иджыри кърит, узыншагъэшхуи кърит, иджыри зэ сехъуэхъуну сыхуей, сынохъуэхъу, Хьэсин. Си гуи си пси къикӏыу сынохъуэхъу, си шынэхъыжьыщ, ара бжесӏэнур. Къапщтэмэ, Хьэсинрэ сэрэ илъэс щэщӏым щӏигъукӏэ дызэгъусэу дылэжьащ. Иджы нэхъ зыгуэрэ сигу къэзгъэкӏыжынщи, филологие щӏэныгъэм я доктор Бэчыжь Лейла Хьэсин и илъэс блыщӏыр щыдгъэлъапӏэм щыгъуэ жиӏэгъауэ щытащ. Хьэсин адыгэ лъэпкъым и дыщэ кӏанэщ, жери. Абы уегупсысмэ, мыхьэнэшхуэ и дыщэ кӏанэщ. Ар щӏыжиӏар? Щӏыжиӏар Хьэсин и лэжьыгъэ, ӏуэхум зэрыбгъэдэт, зэрылажьэ. А илъэс бжыгъэу лэжьам къриубыдэу езым и ӏуэху къалэн журналистикэ ӏуэхухэри игъэзащӏэу, абы къыпэкӏуэжу, абы и нэхъ ӏуэхушхуэщ жыуигъэӏэу, ар хэтащ хуабжьу щӏэныгъэ къэхутэ, филологие щӏэныгъэхэр, филологие ӏуэхум хуабжьу елэжьащ Хьэсин. Ноби йолэжь, ныжэби йолэжь жыхуаӏэм хуэдэу, ахуэдэу мэлажьэ Хьэсин. Хьэсин пенсием щыкӏуа гъэм, пенсием щыкӏуа гъэм, уегупсысмэ, ар хуабжьу гъэщӏэгъуэнщ, щыкӏуа гъэм, Зэрыкӏуэм хуэдэу пенсием филологие щӏэныгъэхэм я кандидат хъуащ, пенсием зэрыкӏуэм хуэдэу. Куэди темыкӏыу, зэуэ, зэуэ институтым, щӏэныгъэ къэхутэ институтым зэуэ ящтащ. Куэдым ягъэщӏэгъуауэ щыта, сыту жыпӏэмэ, апхуэдэу улажьэу, журналистикэм ухэту, мо ӏуэхури абы щыдихьакӏэ, дэкӏуэу щытащи, ар хуабжьу. Абы и монографие. Ар куэд и уасэ, ар монографиер нартхэм мафӏэр къызэрахьар, мафӏэр къызэрагъэунэхуам лэжьыгъэшхуэщ, зы щӏыпӏэм къыщымынауэ. Псалъэм папщӏэ, уегъэгуфӏэ Сосрыкъуэ мафӏэр къызэрихьар, нарт лъэпкъым къазэрыхуихьар, нарт Лъэпщ И кӏыщыр, тӏэ-тӏэ, шыдыбжьым зэреуэр, ахэр, ахэр гъэщӏэгъуэн псори, ахэр дахэу къритхэкӏыжа. Ахуэдэу мэлажьэ Хьэсин. Езы Хьэсин радиом дыщызэдэлажьэу щытам щыгъуэм, атӏэ лъэпкъ щыхъукӏэ псори лъэпкъитхури мы радиом деж щызэблэкӏыу ара зэрыщытар. Тӏэ щылажьэкӏэ, профессиональнэу щылажьэкӏэ, ӏэджэ упщӏи къоувыр. Абы и жэуап ептын хуейуэ. Журналиститӏ зэбгъэдыхьауэ а ӏуэхур щамыгъэзэщӏэфым, щахузэфӏэмыкӏым деж, накӏуи Хьэсин деупщӏынщи, Хьэсин нэхъ тэмэму къыджиӏэнщ, нэхъ тэрэзу къыджиӏэн жаӏати, ахуэдэу Хьэсин жиӏэм пщӏэ иӏэу, Хьэсин ӏуэхум хицӏыхукӏыу, ахуэдэщ Хьэсин И ӏуэхур зэрекӏуэкӏар, зэрылэжьар. Мыбдей, радиом дей, мис дэ нобэ радиом дыкъекӏуэлӏауэ щыӏэщи, радиом дей ахуэдэу Хьэсин лэжьащ. Абы къинэмыщӏауэ, Хьэсин ищӏэ ӏуэхухэм жэщи махуи тепсэлъыхьыфын къуалэбзухэр, къуалэбзухэм тхылъышхуэ, тхылъ дахэ, художественнэу зэгъэпэщауэ дахэ дыдэу. къуалэбзухэр. Ар сыт и уасэ? Ар сыт и уасэ? Ар тӏэ лъэпкъым и пащхьэм иплъхьэну, лъэпкъым ар адыгэбзэкӏэ, английскэбзэкӏэ, урысыбзэкӏэ ахуэдэу я цӏэхэр тхауэ, я сурэтхэр дахэу иту, ар а лэжьыгъэшхуэкъэ? А Хьэсин и монографиер нарт ӏуэхум теухуауэ монографие ищӏар Символика огня в нартском эпосе. Иджы ар а символикэр ар нэхъ кууэ ухыхьу, нэхъ ин пщӏыжмэ, докторскэ лэжьыгъэ мэхъур ар еджагъэшхуэхэм зэрыжаӏамкӏэ. Ар ари зы лэжьыгъэу Хьэсин лэжьыгъэшхуэу къыдэхъуауэ плъытэ хъунущ. Сытми, ар Хьэсин и лэжьыгъэм ехьэлӏауэ сщӏэнщи, адреймкӏэ Хьэсин и цӏыхугъэ, Хьэсин и ӏэфӏагъ, и гуапагъ, ар жэщи махуи жытӏэми тхуэмыухыну ара зэрыщытыр, сыту жыпӏэмэ, Хьэсин, псалъэм папщӏэ, Хьэсинрэ сэрэ ди жыг хадэр зэпыту ара зэрыщытыр, а жыг хадэм дей сыт хуэдэ къэкӏыгъэ дгъэкӏынуми, сыт хуэдэ жыг хэтлъхьэнуми, сыт хуэдэ лэжьыгъэ едгъэкӏуэкӏынуми, сытым щыгъуи Хьэсинрэ сэрэ дызэчэнджэщу, сытым щыгъуи ӏуэхур нэхъ тэрэзу екӏуэкӏыным папщӏэ, сэ сщӏэрэ пхъэщхьэмыщхьэр нэхъ бэгъуэным папщӏэ, а ӏуэху псори, а ӏуэху псори дызэгъусэу, щхьэж и къару къихьыр ищӏэу, ищӏэу апхуэдэу ди хадэр зэпыту, ди хадэр зэпыту ара зэрыщытри. Апхуэдэу зэгъусэу лэжьыгъэ псори тхьэт. Зэ закъуи, зэ закъуи гын зэхезгъэщӏакъым, а химикат жыхуаӏэр зэхезгъэщӏакъым Хьэсин. Сэ зэхэсщӏэмэ, и пащхьэм изгъэувэмэ, трикӏыу, жыгым трикӏыу, сэ сщӏэрэ нащэм трикӏыу. Апхуэдэу делэжьу щыта. Мыувыӏэу мэлажьэ Хьэсин. Мыувыӏэу статьяхэр етх, мыувыӏэу научнэ лэжьыгъэхэр къызэрегъэпэщ. Хьэсин зэи сщызгъэгъупщэкъым. Телефонкӏэ сокӏэпсауэри, Хьэсин сыт ухуей, дауэ щыт сынэкӏуэну, жызори, сокӏуэри, мыра, мыра, Хьэсэ, мыра ӏуэхур зытетыр, мыра, жери, езым и лэжьыгъэхэми нэӏуасэ зыхузощӏ, зыдэлажьэхэм, И ныбжьэгъухэм, модкӏэ къэбэрдейхэм, адыгейхэм пыщӏэныгъэшхуэ яхуиӏэщ Хьэсин. Мис ахэм я ӏуэху къызжеӏэ, апхуэдэу дызэролъагъу, дызэролъытэ. Хьэсин и лэжьыгъэхэм адыгэ хэгъуэгуищми я щӏэныгъэлӏхэм я деж фӏыщӏэ щхьэхуэ щагъуэт. Мы зэманми Братым мурадрэ гугъэу иӏэр мащӏэкъым, ахэр псори зыхуэгъэзар и лъэпкъым зиузэщӏыным хуэлэжьэнращ. Адыгэр зэрыгушхуэу къекӏуэкӏ и тхыдэр, и ӏуэрыӏуатэр, и хабзэ щӏэиныр зыгъэтӏылъар лъэпкъым и цӏыху къызэрыкӏуэхэщ. Абыхэм я гуащӏэ зэхуэхьэсам нэхъри хэзыгъахъуэ цӏыху гъуэзэджэхэм ди фӏыщӏэ гуапагъэ яхуэфащэщ. Брат Хьэсини абыхэм яхэтщ, и щыпкъагъэкӏэ, дуней тетыкӏэ екӏукӏэ, лъэпкъым хуиӏэ и лъагъуныгъэмкӏэ гъэнщӏащ абы и дэтхэнэ махуэри. Фэ федэӏуащ Цӏыхумрэ гъащӏэмрэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэр и кӏэм нэсащ. Сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ.